Sekreter Sel'e hoş geldiniz. Bacım bir sesli mesaj bırakacaktık. Evet buyurun, nereden arıyorsunuz? Gaziantep'ten arayayım. Sinyal sesini bekleyiniz ve mesajınızı bırakınız. Sinyal sesini bekleyeyim. Mesajı bırakıyorum. Erkan, anahtarlar koltuğun altında kalıp beni ara. Lütfen bir daha tekrarlar mısınız? Erkan, anahtarlar koltuğun altında kalıp beni ara. Olmadı beyefendi, kelimeler anlaşılmadı. Bir daha tekrarlar mısınız? Bacım tekrarlık işte. Koltuğun altında kalıp ara. Anahtar. Anahtarlar koltuğun altında kalıp ara. Lütfen kodlayarak söyler misiniz? Bacım anahtarın sağ değeri kodlayayım. Anahtarlar koltuğun altında kalıp arayayım. Üzgünüz, kaydınızı alamadık. Lütfen bir daha deneyiniz. Teşekkür ederiz. Anahtar diyeyim, anahtar. Nalet sağ ol Türksel'e de. Yeni.